Iya. Kalau nggak pakai baju pasti ramai. Apa Tadi nih? ngeras. Hah? Nggak pakai baju nih pasti ramai ya kan. Yang nggak pakai baju siapanya? Ini yang ngeras. Yang kelas nggak pakai baju rame. Yo. Enggak, rambut keras. Oh, rame itu maksudnya viral. Oh, Oh, enggak lah. Wah, bener banget. ya keberang. Lah kok pas ya? Pas. Iya. Nah, itu nggak salah apa-apa. Gang turun. Turun. Udah center itu udah bagus. Aduh, sorry. Iya, boncis. Sampai mana Medan? Betawi. Oh, betul. Oh, boncis. Sama aja boncis juga. Oh, Betawi boncis bukan buncis.